Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Shalom. Ada orang tak mulai ibadah di minggu manogoton di minggu Advent apa dua honon martang yang nahom mahita di bagasan katabe martang yang mahita. Amin. Papuji matuhata marende mahita sian ende nomor 38 ayat sada do rodi ayat 3.
mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, na tumopalangi do tanoon. Amen. Idama, hatop doa uro, tiok mana dihon waing, asa unang adong na membuat tupalmi. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ale amanami na di Banua Ginjang, namandok moliate dohami tuho, ala di pabotohok ko tuhami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nalau salpu sogot langit dohotano, alai nahoddo anggo hatam rodi saliling lelingna. Akup ni ikon patardo sogot saluhut jolma di jolo ni habangsa paruhuman mi. Say asima roham di ami, pahot marohan ami, marhapor seaon di hatam marhite-hite tondi porbadia. Padu ngomahami, jala paringgas hami martangiang, asa marlas ni roa hami paimaimaon ho, jala asa dapot hami hanguluan na soras suda. Amin. Bingit mahong, tokong mahulungan, unang tergodong mo. Bingit mahong, martupalan radong, molong manahan mo, nang bemanosa o susah. Bingit mahong, marmonang Jesus ijagatong nimi. Bingit mahong, ralidong upami, ibain Tuhan tahi, imo matupa ngomuluhan, di surga sogot tinasonang. Bingit mahong. Patik dihita di Minggu Advent na padua hanon, ima sian patik parjolo sahat di patik paupaton. Patik parjol, audo Jahoba de Batam, ninna de Batatta, dang jadi marakup au bahinommu de Batam. Patik paduahon, dang jadi ganommu jaladang jadi sumanommu, manang ahana di Banua Ginjang dohot na di Banua Tongaon, rodina di bagasan aek na di toruni tano, ianggo tunggabi si sombaon manang si oloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goarni di bata, ianggo soture dalanna, aihona uhumna do sogot akkana marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon hari minggui, dina ono marima ulah hamu nasa si ulammu, alai anggo ari papitohoni, ari paradianan ni Jahoba de Batam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom
boru-boru roh di pinahanmu, roh diisi ni hutan ni halak pe namangibati hutam. Ai dina ono mari do ditoppa di bata langit dot tano, dot laut dot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papi tuhoni. Di baini do umbain na di pasu-pasu de bata Jahoba, ari paradianan nai, yala di parbadiai. Rap mangido gogo mahita sian Tuhan di bata. Ale Tuhan di bata, saya pergogoi mahami, mangulahon na hombar tupat mi. Amin. Tatopoti madosata nagodangi di jolo ni tuhata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala amanami. Pujo hami dogo armuna badiai ala natargogot hami marningot dosa nami. Temarasi ni roha maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma ala ni hami. Namate jalan nahehe sian namate. Nama naik tu banua ginjang doho mangondihon hami. Asir roham di hami. Sai patok tong ma di hami roha hamoliatehon tuho. O tondi perbadia. Pangapul dina marsak roha. Pamalum masaluh na bernit. Pinay ni dosa nami. Roma ho mangingani hami, asa marlas ni rohami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asini roha, say unang tulak hami, say tangihon mahami, o ale debata, ama, anak dohot tondi perbadia. Amen. Sabege ma hatabaga-baga taringot tu hasisaan ni dosa. Songonondo pakkolongi ni debata di Portibion. Pola do anak nana sadai di lehon. Asa unang mago ganun na porsea di bana.
asa hanguluan nasaliling nililingna di ibana. Asa ngapon ma di debata na di ginjang. Amin. Epistel dihita di minggu Advent apa dua honon masian pangukapon saplusia mamuka siat ayat onom rodi ayat sap marsikap soring mahita manjaha jala di ayat 10 ayat parpudi rap mahita anon manjaha dungi hubege ma songon suara ni natorop situtu songon suara ni ai godang songon suara ni akar ronggur nagogo namandog haleluya ai nunga mangarajai Tuhan de batata si gonggong saluhutna. Malas ni roh mahita jala Maria, jala kalehon matu ibana sangapon, ai nunga jupang hasampuran raya di biru-birui, nunga hobas soli padana. Nunga dilehon tu ibana abit na saksak, jala na iya siali totna, ia abit na saksaki, ima hapitoron ni akka nabadia. Laos tidok matuau, suraton matua doakan jino panganon ujuan di biru-birui, jala didok do tu itu odo akahata nasitong nasian debata. Rabhita, jadi manuka mau tu jolo ni patna, sumomba ibana, gabe didok matuau, unang masongoni, dongammu na poso doau, jala dongan ni aka anggim. Akanang manjalop yang nindangion sian Yesus. Debatado si somba ommu. Ai panindangion taringa tu Yesus hido. Tondi panurirangon. Ima sahatna. Martua doakan atu mangihon hatani debata. Jala upeopsta. Amin.
saha tindako maha porsiautai, sona hina tindako ni dongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na satu dusan, na tumapalangit dohotan, au porsea di Yesus Kristus, ana di debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean si Anton di perbadia, andorang sohabubuhan, ido tuhata, na tumao na bernit, di pangamuman ni Silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru ding tanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manai tu surgo, la hundul tu siamon di debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pai mamula sogo tu tanaon, makmuhumi halak na mangolu dot na mate, au persea di tondi perbadia, jaladong sada huria na badia, huria atau pani halak Kristen akan abadia, do dihasesaan ni dosa, do dihatai namando, mulak mangulu sogo daging ni halak nong mate, do diangoluan na sora sudah. Amin.
Salam, oras madihita sude. Titing di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 10 Desember 2020. Natal sekolah Minggu. Jumat 15 Desember 2020 pukul 10 WIB. Maringanan di gereja di Patu Pado Natal sekolah Minggu Horong 2. Sabtu 10/6/2020 pukul 10 WIB. Maringanan di gereja di Patu Pado Natal sekolah Minggu Horong Sada. Sudah dak dana sekolah Minggu Horong Sada dohot Horong 2 asa madohoti perayaan Natali. Natal Komisi Beasiswa. Rabu 10 Desember 2020 pukul 10 WIB. Pengurus Komisi Beasiswa Dohot Akayana Kota Namat Jalo Beasiswa asa madohoti perayaan Natali. Maka tidak kon haporseaon sidi khusus Minggu 10 Desember 2020 di permingguan pukul 10:30 WIB di Patu Pado maka tidak kon haporseaon manang lepas sidi tu dua halak naung marsiajar nasa lelengon. Bantuan terdampak bencana. Hobar tu surat Eporus HKBP taringot tu bantuan terdampak bencana alam. Ima banjir bandang dohot tanah longsor di Walu Desa di Kabupaten Samosir dohot hubang hasudutan. Nama bahen aka jabu dohot hauma sega. Jala adong 10 sada halak namago. Sahalak namoding. Alani laho mangurupi akadongata nahona bencanai pinangi doma hara deota laho mangurupi nasida marhite pangarupion spontan ima peleata na utu tunasida dang melalui sentralisasi pangurupion boima tapasahat marhite kotak pangurupion naung pinarade ni huriata di pitu masuk di gerejata. Ruas nataba Minggu sadarion tajalo do gabe ruas nataba ima keluarga Juprianto Manalu dohot Orwana Dewi Wati Boru Nenggolan narosian HKBP Resort Serempah, alamat Jalan Gading Raya nomor 20 Sia, Pisangan Timur, Pulau Gadung, Jakarta Timur, Wik Pisangan Gading Raya, Jongjong Mahamu. Udul Mahamu. Mulai tema nama masuma Tuhat tama nama masu-masu nasida gabe ruas nama ngolu di tonga-tongata. Tarlumobi di joloni tuhata. Pelean tahun. Nunga masuk hita tu bulan Desember 2020 tolu. Godang dope ruas naso mangalean pelean tahun na. Pinangi doma tu sude ruas ni huriata naso mangalehon pelean tahun dope. Asa dipasahat ma marhite situawi. Bendahara Huria Manang Boy ditransfer tu rekening Huria Bank Mandiri nomor 006 00 970 4596 dohot rekening Bank BRI nomor 03860 1001 243560 pelean tahun dang dituntuhon godang nah tapasahat ma peleata hobar tu pasu-pasu ni tuhata nang tajalo. Aka daftar luas nang mangalehon peleana tahun 2020 tolu adong do di situa wiknabe.
Perayaan Natal 2020 tolu dohot tahun baru 2024. Sada Minggu 24 Desember 2020 tolu dipatu pada permingguan tolu hali ima pukul 6 uip bahasa Batak, pukul 8 bahasa Indonesia, dohot pukul 10 uip bahasa Batak. Permingguan malam Natal dipatupa 2 hali, ima pukul 16 uip bahasa Indonesia, dohot pukul 10 sia uip bahasa Batak. 2. Senin 25 Desember 2020 tolu Natal umum perjolo. Permingguan dipatupa 5 hali, ima di pukul 6 uip, di pukul sia 30 uip bahasa Batak, di pukul 10 tolu uip, di pukul 10 uip, dohot di pukul 10 sia uip bahasa Indonesia. Di sude permingguan dipatu pada marulaun nabadia. Tolu Selasa 26 Desember 2020 tolu Natal umum paduahon. Permingguan dipatupa sahali, ima di pukul 10 uip bahasa Batak, jala laos dipatu pada padidion nabadia tudak danak. 4. Minggu 31 Desember 2020 tolu dipatu pada permingguan tolu hali, ima pukul 6 uip bahasa Batak, pukul 8 uip bahasa Indonesia, dohot pukul 10 uip bahasa Batak. Permingguan ujung tahun dipatupa 2 hali, ima pukul 16 uip bahasa Indonesia, dohot pukul 10 suya uip bahasa Batak. Senin 1 Januari 2024 tahun naib baru dipatu pada permingguan sahali, ima di pukul 10 uip bahasa Batak. Pinangido tu sude ruas naneng marminggu asa marpahean sopan dohot denggan, jala unang mamake parhiasan namar lobi-lobi. Ruas na mabuan kendaraan roda 4, boy ma diparkir di alamat ni SMK 26 na niaturhon ni petugas Sapam. Namoding sada na di hari Kamis 7 Desember 2020 tolu nunga jumolo moding sahalak ama saur mangasi padapotan tapu bolon baribing umur 88 tahun hinabaluhon ni inata tiurman Nur Mariati Boru Sirait alamat Jalan Mojokerto Raya Tolu nomor 12 RT 2 RW 10 Tolu Utan Kayu Selatan Wik Utan Kayu Kayu Manis. Tu udean hari Sabtu sia Desember 2020 tolu di TPU Menteng Pulo Jakarta. 2 na di hari Jumat 8 Desember 2020 tolu nungganju molo moding sahala ama mangapul Raja Guguk umur 70 sia tahun hinabaluhon ni inata Posma Boru Sibarani alamat Jalan Balai Pustaka 5 nomor 2 Rawamangun Jakarta Timur Wik Rawamangun Sada. Tu udean hari Minggu sadarion 10 Desember 2020 tolu di TPU Menteng Pulo Jakarta. Tuhat tamana mangalehon gogo dohot pangapulion di keluarga namarsi taunoni. Pelean dohot aka udut ni boa-boa tajahama di harotas titing naung pinarade ni huriata di pasu-pasu de batama aka barita masa dohot ulaun aka sipatu paotta bahen sangap di goarna songonima titing di huriata minggu sadarion.
dameni debatana sumurung sian saluhutna roh. Imana mengaramoti aka-ate dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hora selamat minggu Advent napaduahon. Amanami nanami hita saluhutna ruas ni huria, hata ni tuhata na parata-rataho kita di pakirimon na mangulu jala pataru hita marsitutu maratfen ima sian Sakaria bidusia mamuka mai sian ayat sia sahatro di ayat 10 tabuka bema bibelta tapai hutihut ma songonon ma didok disi. Maria ia situtu maho ali borusion, marolopolop maho ali boru Jerusalem. Idama na Roma rajam tumopotho, partigor ibana jala si parmonang, na serep dorohana jala marsihudul di halodi, dohot di anak ni halodi inaina. Jala au maniapon akahureta sian Efraim, dohot akahuda sian Jerusalem. Siap dohot sior tuhamusuon. Dungi baritahonon nama hadameon tu akabangso parbigu. Jala masuk tu gonggomanna sian laut tu laut. Jala sian batang aek Euprat, sahat rodi aka ujung ni tanoon. Ido yanggo sahatna. Sahalinari selamat Advent madihita saluhutna. Tung penaung dibasya nakahita gudang naung mamestahon aka pesta Natal diakai nganat tabi mulai siya tanggal 1 Desember sahatuna tuari saya dong bidora siya nakatonga-tongata naung marpesta Natal. No mangedehon malam kudus, tiup lilin, dan segala macamnya. Alai ulakonot tamatong maratfen diari sadarion, jala tadok majo tuakana dilabungta tajalang selamat Advent. Takas taida. Laos idama adong do pebo hilas niro hatahe di nama nomu-nomu di Advenon dibuhi ni dongani do adong do anggo dibuhi muna adong do idaon deba danga pala sudi dangi nah taingo maka manginang ahado tahe lapatan niat pen. Inanaw mi majo songon na markurdo inanaw mi na madokoni. Ahalapatan niya Advent tahinang gajangay. Latsuhubo to do haydo. Advent kedatangan secara simpel dalam bahasa Indonesia. Ide dokonate. Jala haroro berarti manomu-nomu, rikot madisi. Jala dakolan manomu-nomu di pata rumah hita nalaho mangatusi doho dinggan marhite aka marhite warna liturgis dohot di patupa ma 2 lilin. Jadi molo lilin na parjolo ipatupa ma di guari mai lilin pengharapan, lilin na paduahon molo lilin Advent na paduahon digalahi ma 2 lilin. Ima di guarima gabe lilinaha tahe lilinaha manginang mak sayang imang ikabang layang isudi martao-tao kita puang marapen pagala lilin basutong taripudo lilin happy birthday yon sudian no tiu lilin nya hita duksaha inatal happy birthday Tuhan Yesus inahita muse
Lilin na paduahon ima lilin lasni roha, lilin sukacita. Jalamolo tatu si doho denggan ipatu pamalilini gabi warna ungu, kemuliaan, warna pertobatan, warna kerendahan hati dan kesungguhan. Aitu sima tutu di pataru buasa pangarimangom maon aladung ujung tau parhuriaon. Di taringoti jala di jodo akaguar ni naung jumolo borhat tu parsatokina di pataru naung jumolo dialap tu hatta sabutulna dukon manaik Tuhan Yesus tu banua gijang mulai siat tiki namarat fen namahita ala didok Tuhan Yesus ima nama naik peau tu surgo lau marhua tahe didok mangarade inganat dihamu alai ingot ma unang marsak bobonosan narodo amuse mangalap hamu jadi sasitong nangolu ni akan aporsea mamuka sian hana naik ni Tuhan Yesus sa tu banua gijang imangolu namarat fen alai say di paulahulakom maganup taon di parata-rata tu ruas ni huria tu halak akan aporsea ima adong madibain kalender liturgis di ujung tau parhuriau ni diingok dipaingok matuhita martiki bedo sudi mar adong do tikina neko salpudo jaladang taboto sadi hari mulu tabigi akagoar-goar na di jauh di ujung tau parhuriau ni adong doi naposo dana marumur 10 tahun adong doi na tua-tua marumur 10 tahun lobi adong doi ama adong ina adong nai daun hipas mate topu adong nong marsahit leleng naing di pataru tuhita adong do batasna adong do partikianna alani jamot ma dinapaimahon jamot ma di mangarade diri manomu haroroni Tuhani laus diuduti mamuse tuminggu adven namar lapata paingotok kita toktong parade dirim mulak joti titik nol disude pardalanan ningolum mangaran ipikiriho mangaratus son lamususam aka pakirimon ni jolma alai mulak maho ikon say tu debatado pakirimonmu mulak maho mamonai say ko debatado bona ningolum mulak maho mamonai say kon tu debatado tujuan ningolum dangadong asing nii jala dina marat fenihi tatutu diarahom ma tema besar topik di minggu Advent ima pertobatan molo pertobatan ima kesederhanaan lausido na disuarahot tuhita molo bertobat pe di minggu Advent na paduahon unang lupa marlas ni roha jala didok na kaning dia Sakaria di bidusia dimulai Maria iya maho Maria iya situtu lilinnya menolong kita dengan berkata ini lilin Advent lilin sukacita. Naing pasahaton, naing paingoton, manogu hita, adong do pelas ni roham. Hot do pelas ni roham, songon las ni rohani halak Kristen. Apakah engkau bersukacita sebagai orang Kristen yang mengikut Kristus? Apakah engkau tetap di dalam sukacita iman? Yang walaupun di dalam hidup setiap orang percaya adalah perjuangan, pergumulan, ujian, ai takasdo di dokot Tuhan Yesus, ai hupabor hatamu, aku mengutus engkau seperti domba ke tengah-tengah serigala. Dangadong namulus, dangadong na lipe nang gosada akan aporsea, sian pergumula dingoluna. Dia ke pergumulan ni
dipasuang di parata-rata, jala dipasukutot tu dirim, adong do pelas ni roham, manang sotung naung mitop do las ni roham. Mitop hapor seaomu, dohot mitop pakirimomu. Dibereko na masa di Portibion, sa taon na bulun, dibaheko aka resolusi, tanpa rekonsiliasi, dibaheko aka rencana, songonom manian, ditangya kokotok tong, hape saha ro di ujung ni taon, marat fen, marnatal, dang tupa sude, na nitangya komu, na hinirimmu, gabe bahkan deba adong namor. Hahipasom moro, parhepengom moro, yanak kodang marnarorok kapna, parsikola dang dapo parkarejuan na do parsikolan na do dinggan. Akan na makirim di pangkat, di karir, dang hot dinahini, dang hot dia na pinangido ni rohana. Las do peroham, di badia kapardalanan ni parkarejuanmu, ditipu halak ko. Di badia kapardalanan ni rumah tanggam, pardalanan ni rumah tangga ni anak komu, estulu, sirak so sirang, ho do piadong di bagasan roham pakirimon na mangulu, manang sotung naung gabe mitop do tapayutihut marnatali hita, tanggal 1 natali pahopu isi kolana, tanggal 2 natali anak ko di kantorra, tanggal 3 natali parsahu taon, tanggal 4 natali akamantan, tanggal 5 natali sudi, torus mahitahon na marnatal. Natal ni Naomi, alayang ko Naomi marnatal dang na manginang mantan kan? Taidama, oleh karena itu Advent adalah undangan bagi kita semua. Undangan marhua, otanga marhua, otanga marlasni roha. Ido didok situtu. Asa didokon Maria iya situtu mahwali borusyon. Marolo-polo mahwali boru Jerusalem. Idama, otanga non, undangan, wado molo, alak kamang inang, hiado diberek kamu, bahkan mungkin di besyak kita, gaor holan alaninado so di suratto guarra judangan, hiado bagi kamu, hiado, ido akan nasohiana merasa diri mau, na semangat lusing, inarohana, anggota pubulu jenderali, ibaik kodo guarra ate, hapi daudu pihita siani. Au apalamar bapau de do pihita saupung do pihita ala perbica au dang ibekko guarwate inala coro tu pestame ulu do songoni kan HP bae pe guarra yudangani turut mengundang dan pengundang HP soro ibana tu tangani dang ro ibana tu dangani jala bohado pakilalamu molo halak na jono tuho dang diudak ko bado pakilalamu akamanginang. Baru pakilalamu, orang dekatmu tidak mengundangmu. Sedih. Poe mas sabar ma. Anak-anak muda, orang dekatmu mengundangmu, mantan, undangan kawin gitu. Nggak enak juga. Haci doroha molo dang diud dangiba. Dangi goko niba. Jaladang di pasahat. HP di pesta di Advent di dok di jauh hita. Di otak kita nalah marlas ni roha. Jala heba na molo halak di otang. Otangani dorotu pestai. Alai di sod di dok na mangotangi doro tu na niotangi. Ida manaro marajam naroma pangoli imangalapo dang las ni roha dopiot tutu molo haru halak ro mangudak kita molo tartardo mau namora na sangap na tarbonggal
Beh, yudang caleki dua puang, las roha. Beh, diudang jenderali dua puang, tabunai. Beh, diudang si Jokowi doau, tabunai. Ngalas roha, ngapa tudu-tudu non? Akan hepok ngamabai not to Facebook, not to media sosial. Diundang. Dangi? Bohama molo tuhata na manggokon. Bohama molo Tuhan Yesus na mangudang. Bohama molo Tuhan Yesus na majou ho asaro. Las doroham manang murhing doho. Olo belo na tiap tao do binigi udangan ni Tuhan Yesus diat penalai somar naro tu iba. Ay molo ro tu ho ijo ho ngarade roham. Mekel ngarade daging anggo paredet taswe nama Maranatha ro Tuhan apa Yesus ku ngarade huyudang lauro ijo. Advent dua bagian, Advent pertama dan Advent yang kedua adalah berbicara eskatologis, berbicara masa yang akan datang. Dan Advent ketiga dan keempat berbicara mengenai perayaan Yesus yang telah datang, yang lahir di kandang domba. Oleh karena itu, alanido molo tarayahon Advent dua hali parjolo, namarningo mahita haroro ni Tuhan Yesus naing roha duan. Jalat di haroro ni Tuhan ima jou, deba ngayalap siya tonga-tongata. Imana tajaha di minggu parpu di ujung tao parhuriaon. Na Roma muse Tuhan Yesus na lao mangalap menghakimi nasida. Ido hata persyauta. Jadi molo maratfen berarti iko paradeo madiri di lasni roha sadi hari petutu tikidok dang binoto sadi hari rotikina. Roi bana tu pertibion muse tuat tu hita. Jalala conido nang hamatehan dang taboto sa di hari rotikina. Alai didok parade dirim. Alanido o tanganon o tangan asa parade diri. Dohot marlas ni roha. Taida ma Sakaria makatahon luba-lubaon tu halak Israel tu Jerusalem. Ujudung mulak nasida sian habuangan Babel. Idok roha nasida Tuhan kembalikan. Paula mahami tu Jerusalem. Hapedung mula nasida tu Jerusalem. Diida ma akan nong marupak bagasi. Diida ma akan nong tarulang. Diida ma hutai dangadong be suman. Dangadong be dinggan. Ujung ngay dok roha nasida. Ay tua hahami mulak tu Jerusalem nong rabaw non. Untuk apa kami kembali ke Yerusalem? Untuk apa kami kembali ke Sion? Karena di sini tidak ada lagi kemegahan dari rumah Allah. Tidak ada lagi kemegahan, kejayaan dari Israel. Marsa nasida dungi bereng. Ay swadok kapelapatan na mulak. Alai di marsa ni roha nasidai Roma topu buah-buah tu nasida. Marlas ni roha ho. Ida ma. Diudang, dijou, diotak ko, naro marajam tuho tumopoto. Lau sodo nagabelas ni roha dia kana porsea, bila hidupmu, rencanamu gagal, dang namar lapatan, gagal rencana di debata di ngulum. Molo dang lam jonok ko tu debata, dang namar lapatan, naso di pajonok debata tuho. Molo di pakilalaho ko herana dao ngulum siya debata, dang namar lapatan naso diiring-iring di tangat-tangat debatang ulum. Tabu si tutui dokot tutu naroi bana na yang saru padoto. Jala laos marat fen dina bertobat ima undangan laho hidup sederhana. Undangan na laho memilih jalan kesederhanaan. Riko situtudo na manginang. Lihatlah bahwa sekarang rumah tangga menjadi banyak yang berantakan.
anak-anak tidak teratur, dan hidup berantakan dari banyak orang. Laus godang akan amate, dang alani porang, dang alani senjata, dang alani dia na macam, alai godang alani berita bohong, godang alani kerakusan, holan akan menghalangi, godang alani menginginkan hal-hal duniawi, naing tarbonggal dia segala macam, ujungnya dijoraton rukunga tu hamatean. Digali kuburanna, dihujuk mangalangi, asa harum marsahi gulat. Dihujuk tu satu son healing, manuhoron, menggali kuburanna, harugo utangna. Alanido belum marnatal hita, ikon ihutonota matuhani di dalam kesederhanaan. Unang tadok tutu tarsongon natal linadeba, mardeklamasi ibana. Oh Yesus, engkau yang lahir di kandang domba yang hina. Ibae majari-jari na patuduho cicin na nagudang. Pandanglah kami yang hina. Ipasoisi, babasa soeda. Dang mabuputok kunyan. Dapat dohor korki, dung dapat. Baru, yudruti mamuse. Engkau yang datang dari surga. Asa tarida golangaon. Dohonon nama, dungi Roma kamata muse, bae maliturgina. Oh Jesus, diakka na menderita dohami inna, ibae matangan na, tusi beona na matsay balgala ni pabutokku. Sengsara dohami Tuhan. Ido natalina porsea, jala gudang maka parnatalon, ribut, holan alani na mga lului, makna. Tabodor tahe makna natalon? Makanan natal. Ahado si panganon na. Dangadok kolar roti do. Gak enak natalnya, lebih enak di sana. Duko ni holan nang marnatalon, gabe beban frustrasi tuaka gudang jolma. Seharusnya Natal mengundang semua orang datang ke gereja, terlebih mereka yang sengsara, yang miskin, yang hina, supaya mendapat kelegaan dan pengharapan. Hape gabe mabiar tu gereja, ayalaniaha, tanggal sada, nuansa aha bajuta. Tanggal 2, songo dia sasata. Tanggal 3, songo dia cicita. Sude mar nuansa, mabiar maro. Ay beta mar Natal. Natal ni lia, lansia ina ama. Do mahu mar liturgi. Adang tarbainaw, dang adongan no bainok kumanur baju-bajuku songo baju-baju munay. Naing ro marnatal tu Rawamangun, unang maju Rawamangun. Beta tu gereja, naing marnatal, mabiya raw. Angur-angur hamu sudi. Si tak bagak kamu na hape udang adong pake aku. Ujungnya Natal ta pada hojolma sian huriata. Alai sahalinai tadokma, Yesus yang miskin. Jari-jari tagok do akacicin. Yesus yang hina. Dohonotama, aku sengsara. Dukoni gaur mahita marmakna natalon. Alanido, Jesus romangotak kita. Ida ma di kandang domba duibana. Jala sian hamoraon hasangapon. Sian harajaon nagok kuaso ibana. Molopola ro ibana mangudako. Di bagasa kesederhanaan. Barani do peho margaya-gaya. Patupaho lubis yan ibana. Barani do peho patupahon. Hona dangol. Hona somardiha-diha. Hona diasini ni debata. Barani do peho na yung patupahon. Lubis yan pinakyan ni debata. Au surara na yung ro Jesus si Roma si Maria. Doho si Yusuf. Tatutuk matu gereja niya mahita. Asa tusihita sorang. Ra, dohonon nama atau bahkan Yesus mungkin akan tersesat di zaman sekarang. Nah yang diida, itu sama hita. Lah Yesus kenapa kamu tersesat? Lalu Yesus mungkin akan menjawab,
Oh, saya tidak tahu lagi membedakan mana gereja dan mana klub, karena semua kedap-kedip. Terlalu banyak hiasan, kelap-kelip di sana sini. Bahkan si malolongnya kain apa kelap-kelip, ngapa borat tu alis mata tempelani. Banyak yang kelap-kelip, si malolong pe kelap-kelip, pamanga pe kelap-kelip, ay gajang majami tau dak tabo. Tantangan bagi kami pengkhotbah sering sekali, amang tolong khotbahnya pendek karena panjang acaranya. Kelap-kelip semua, terang benderang semua, alai bohina dangadong lasni roha. Songoni na taon nasalpu songoni sonari. Songoni marsi taono lat songoni sonari. Dangadok kami naron. Alanido riko mahita para didiri neng madokon dang tamaaw. Garuji susno puna sudi. Ipatutoru dirina di dalam kesederhanaan. Di atas ni halu di duhibana di hasere porro. Dang roibana marhureta. Huda. Dang roibana marhureta na balga na balgak si tutu. Alai dipatudu haserepon nai. Asa sarupa doho tau naseng saraon. Ima doho nota. Mengundang jemaat untuk merayakan kesederhanaan. Sehingga orang datang merasa bahwa ini rumahnya. Dia tidak terasing karena gaya-gayaan dari para yang pelaku Natal. Jala udangan maratfen ima sahalinai patutoru diri para dehut tuhita mangihuton si paluai ala naing pahehonon nama lehonon nama tuhita pakaian nasaksak nabotar ido nakaning naidoko di pangukaponi. Sotung roji susimusein na naik kubae dunia pakaian nabotar nasaksakon tuho alai suko puang di bae bajum do payek-payek nai. Naik kusurukot tuho baju nabotar nasaksakon suko di bae sasakmu na naik sahat tu benua gijangi. Melebihi Monas. Alanido supaya Yesus, Maria dan Yusuf tidak tersesat karena tidak bisa membedakan di manakah rumah orang percaya, gereja, maka mari kita hidup di dalam kesederhanaan. Di dalam sukacita kita sahalinai dohonon nama, naeng dohonota sahalinari, debatarap jonok tuho, dinamar maranataon, parade dirim patutoru roham, unang pagijang dirim, unang sobong, sudedo adok partikianna. Ida naumion. Daktari deson ise do kontraktor ise na mangontrak. Ida naumion daktari deson ise do istrini jenderal ise do bereni jenderal. Sarupa, hohom, tongam, alai ida bohinai minar nang pesinggal. Bereng coba hinai. Keindahan, kecantikan yang dari dalam. Stongam idau nak kainau. Menua alai suara puji-pujian tetap indah dan jernih. Akanaposo unang sarobang doho portibion, unang pagijang dirim. Salpu do sude garude bata di hadebataon na roga bejolma sederhana. Asa jonok sude na di portibion marlasni roha. Borhak mahita, bertobatlah, bersukacitalah, jala sadanari, unang bangga hita marnatal puluhan juta, ratusan juta, tapi orang lain tidak merasakan apa-apa dari Natal kita. Saya sangat bangga di Rawamangun melihat sekolah minggu, mereka merayakan Natal, sekolah minggu, tapi di tahun-tahun belakangan ini selalu ada gerakan yang namanya Christmas Joy, memberi bagi orang-orang lain. Dan di tahun ini puji Tuhan sudah terkumpul sekitar 70 juta dan saya berharap lebih lagi dan akan didonasikan, diberikan kepada anak-anak di kampung. Itu sudah didata dan mungkin sebagian lagi nanti. Unang bangga hitamar natali holalau dang tu butuh hatta ibaik kita. Alai tu butuh hatta.
unang bangga. Ikut tubuh do Tuhani, dang tubuh Tuhan. Satabi. Borha mahita, las maroham, bay malas ni rohani nang nahumaliako. Amen martangya kita. Pinuji pinasahanga moho ali Tuhan debata na mangalehon bagabagam di hami. Tutu dilehokodo di hami pakirimon na mangulu. Sipata jala jujud dang tarida pakirimoni. Ala di dokoko tahe di hatam. Pengharapan adalah seperti sau. Seperti jangkar yang terbenam di dasar laut. Laut congoni pakirimon nami idang di ida jolma. Alai di ida ho ala di hodo pakirimon nami. Laos ho matutulas ni roha nami. Hodo na rotu hami gabi debata. Gabi si palua. Gabi rap dohot hami. Nalea. Tungi semahami tutu. Gabi roho tu bagas nami. Roho tu roha nami. Jolma pardosa do hami hape nabadia doho. Maria iya si tutu mahami. Di hagaleon hadosaon nami. Di ligi ho hami marsada-sada. Ligi marumah tangga ni ruas ni huriam. Ligi maparkarejoanna. Ligi parsikolaan. Ligi nang aka pergumulan yaka ruas ni huriami. Asa tu ho masahat saluhutna. Molo di palwaco saluhutna ruas ni huriami madalani ing. Asa lamu pitaha porsiaon na mangihut toko. Molo di palwaco halak Israel mabigi baga-bagami dukonio 400 tao pe asasorak ko tu hami pe molo di loaco hami makirim di loaco hami marat fen loas mahami parade diri nami be pasumat diri nami be pasuman aka pangalaho nami be pasuman aka pakatayon nami be asa tama mahami gabe hasoranganmu. Asiroham dia kadongan nami namar sahid. Dia kana marukil, namarsak, say homa na mangurupi nasida. Tarlumo dia kadongan nami nahona bencana di bona pasugit. Say homa na mangalehod dinasida gugu. Na mangalehod dinasida hahipason. Jala sayukap marohani ruas ni huriamon nalaho mangurupi. Ukap rohani ruas ni huriamon dinalaho mangalehon siana kana adong dinasida be asa las ni roha nami bui hubagi hok kami tuaka namardangoli di bagasan Kristus Yesus asima roham dihami amen. Taudutima marede mahita bukwede 510 laos tapapungo ma peleata.
Tatangyakon ma pelean na tapapungon tuado ni debata martangyang mahitang. Ali debata ama namin na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na sa ulibasan na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilehon mitu hami pilian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asa ho parhasya kami pilianon pati bulhon harajaon mo. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite to dim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madoma uliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali ama namin na di banua gijang, say pinarbadi magwar mo, say Roma harajaon mo, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sa daryon hanguluan siya pare, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami, unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian nago. Mulak maho di bagasan las ni roha jalo ma pasu-pasu sia Tuhan debata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor hon madamena tu tim. Ama nami na nami hita saluhut na ruas ni Huria, sian petugas ibadat di Manogoton, Padita, Situa, tim musik, tim multimedia, nang saluhut na pasahaton tu hita saluhut na. Selamat Advent, Tuhan Yesus memberkati. Horas.